Hi, and welcome back to your French learning journey. Today is day 12, and we're diving into one of the most delicious parts of any language, food and drinks. You'll learn 10 French words you'll hear everywhere, in restaurants, shops, or even at home. Let's sharpen your vocabulary and your appetite. On y va! Meat, De la viande. De la viande. fish, Du poisson. Du poisson. cheese, Du fromage. Du fromage. an egg, Un œuf. Un œuf. a cake, Un gâteau. Un gâteau. vegetable, Des légumes. Des légumes. a drink, Une boisson. Une boisson. a beer, Une bière. Une bière. wine, Du vin. Du vin. a dessert. Un dessert. Un dessert. Now let's say them again at a normal pace. You'll see the English subtitles to help you follow along. Meat, De la viande. De la viande. fish, Du poisson. Du poisson. cheese, Du fromage. Du fromage. an egg, Un œuf. Un œuf. a cake, Un gâteau. Un gâteau. vegetable, Des légumes. Des légumes. a drink, Une boisson. Une boisson. a beer, Une bière. Une bière. wine, Du vin. Du vin. a dessert. Un dessert. Un dessert. Let's repeat one last time, but now the subtitles are in French only. Try to say each word with me. Don't worry if it's not perfect. Meat, De la viande. De la viande. fish, Du poisson. Du poisson. cheese, Du fromage. Du fromage. an egg, Un œuf. Un œuf. a cake, Un gâteau. Un gâteau. vegetable, Des légumes. Des légumes. a drink, Une boisson. Une boisson. a beer, Une bière. Une bière. wine, Du vin. Du vin. a dessert. Un dessert. Un dessert. Now let's see how each word is used in a real sentence. I'll say the word, then a simple French phrase, and finally the English translation. De la viande. He doesn't eat meat. Il ne mange pas de viande. Du poisson. This fish is delicious. Ce poisson est délicieux. Du fromage. I love French cheese. J'adore le fromage français. Un œuf. Do you want a fried egg? Tu veux un œuf au plat? Un gâteau. She made a chocolate cake. Elle a fait un gâteau au chocolat. Des légumes. Vegetables are good for your health. Les légumes sont bons pour la santé. Une boisson. I'd like a cold drink. Je voudrais une boisson fraîche. Une bière. He's having a beer at the bar. Il prend une bière au bar. Du vin.
We're drinking red wine. On boit du vin rouge. Un dessert. What's your favorite dessert? Quel est ton dessert préféré? Bravo! You just learned 10 of the most useful food-related words in French. These are words you'll see on menus, in cafés, and in daily conversations. So practice them often, and you'll sound more and more natural. Like the video if you learned something new. Tell us your favorite French food in the comments, and subscribe so you don't miss tomorrow's episode. Keep going. You're doing great. À demain!